O bisini Lok Sabha chongmarini paithak vote naharmung sa salono paikha. Phainai 4 June salmario ha kotorni Lok Sabha chongmarini vote lekhajaknai. 4 June kwrak salo phungni damchar eba 8 AM ni simino chengsajaknai vote lekhamungni samung bwtang. Hasteni kainwi Lok Sabha achukthaini bagwi bebagwi 20 thaio vote lekhamungni samung bwtang cholinai. Aroni bisingo salthang Tripura Lok Sabha chongmarini vote lekhajaknai kaisni kendro o salka Tripura Lok Sabha kendroni bagwi vote lekhajaknai bebagwi kaichiba vote kendro o. Salthang Tripura Lok Sabha kendroni bagwi vote lekhajaknai Agartala, Jompuijala, Bishalgarh, Sonamura, Udaipur, Bilonia tei Santi Bazar o. Tei khaksa phaisingo hinkhe salka Tripura Lok Sabha chongmarini vote lekhajaknai Khowai, Teliamura, Omorpur, Korbok, Sabrum, Bilonia, Santi Bazar, Gondasora, Ambasa, Kamalpur, Longtrai, Kumarghat, Kailasahar, Dharmanagar, Panisagar tei Kanchanpur o. Bilonia tei Santi Bazar o kainwi kendroni bagwino vote lekhajaknai. Chasalo kokthum panda khlaiwi joto kokrokno sawi khwnarikha Chongmari Commission ni okra naikolnai Punit Agarwal. Waste, जिसका चुनाव 19 अप्रैल को हुआ था, और त्रिपुरा 2 east ST seat, जिसका पोलिंग 26 अप्रैल को हुआ था, उन दोनों के ही पोलिंग शांतिपूर्ण ढंग से हुए थे और उनकी पोल्ड ईवीएम्स को स्ट्रांग रूम्स में स्टोर किया गया है। टोटल 20 लोकेशंस में ये strong room located हैं, जो डिस्ट्रिक्ट या sub divisional headquarters हैं। त्रिपुरा 1 वेस्ट में की जो स्ट्रांग रूम्स है, वो सात लोकेशंस पे हैं और त्रिपुरा 2 ईस्ट एसटी के वो 15 लोकेशन पे हैं। बेलोनिया और शांति बाजार, उसमें दोनों पार्लियामेंट्री सीट्स के स्ट्रांग रूम हैं, इसलिए वो टोटल मिलके 20 बनते हैं। Salthang hangkorni Kaichisar Bidhan Sabha kendroni vote lekhajaknai Umakanta Academy o. Umakanta Academy ni kwcham tangnogo Lok Sabha chongmarini bagwi tei 6 Ramnagar Bidhan Sabha kendroni bagwi vote lekhajaknai hwnwi sakha Punit Agarwal. Aro o bebagwi 10 round ni bagwi vote lekhajaknai. Kubuni thaio hinkhe 4 to 5 round jorano lekhajaknai hwnwi sakha bo. Salka Lok Sabha kendro o kaithamsi Bidhan Sabha kendroni bagwi bo 4 to 5 round ni bisingo no vote lekhajaknai. जो table wise अगर हम देखते हैं तो मिनिमम चार राउंड में कुछ कुछ assembly segments complete हो जाएंगे और रामनगर जो असेंबली सेगमेंट है उसमें क्योंकि असेंबली इलेक्शन भी हुए थे और assembly segment of that parliamentary constituency, उसके अभी वोट हुआ था, तो क्योंकि दो दो वोट पड़े थे और एक काउंटिंग हॉल में पैरेलली दोनों ही काउंटिंग होगी, तो उसमें पांच टेबल ईच को कवर करेंगे, तो उसमें 10 राउंड लगेंगे, तो सबसे ज़्यादा राउंड उसमें लगेंगे। अदरवाइज जो और असेंबली सेगमेंट्स है, मिनिमम चार राउंड में भी कंप्लीट हो सकते हैं। 2 त्रिपुरा ईस्ट में भी चार से सात राउंड में total assembly segments सब कवर हो जाएंगे। तो डिपेंडिंग अपॉन एक राउंड में जितना टाइम लगता है, तो रिजल्ट आफ्टरनून में तब तक ओवरऑल क्या पोजीशन है, वो पता लग जाएगा। Kokthum pandao bo teibo sakha, salthang Tripura o bebagwi 81.48% ni vote kwlaikha, tei postal bai ballot paper o hinkhe 20,000 hai vote kwlaikha. Tei khaksa phaisingo hinkhe salka Lok Sabha kendro o hinkhe 80.36% vote kwlaikha, tei postal bai ballot paper o kwlaikha 15,000 hai vote. Chasalo kokthum pandao Punit Agarwal sakha, vote lekhajaknani naimani kendro rogo kwrak naimwthangni bagwi yapri naharjakha hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.